Beth yw eich atgofion cynhara am eich brawd? Dwi'n cofio'n amser pan o'n i'n ysgol. Bydda fynta yn dod i'r llan yn cyfarfod ni. A fyddwn ni'n cam dadra ar unwaith o fo, ac fyddwn ni'n mynd hibio rodyn, felin, fyddwn ni'n entertainio i wrth fynd adra. Fyddwn ni'n hiraeth reswm wrth fynd i'r ysgol tro cynta. Bydda fo'n sobor o falus honno ni, fi a'n chwaer nesau mi, pan oedden ni'n fach. Dwi'n cofio bydda'n arwain cyfarfodydd yn y pentra, ac wrth reswm yr ysgol Sul, fyddwn ni'n ysgol Sul, ac fyddwn tan ar olygydd yr ysgol Sul. Sut ffermwr oedd eich brawd? Oedd o, wrth mai fodd ar yna, fodd efo cyffyla, oedd nhw'n troi ac yn trin y tir am sanu efo'r cyffyla. Ac wrth reswm fodd yn bugeilio hefyd. Wel, greu bob peth os na bydda fo ryw alwad iddo o fynd. Dwi'n na fo fydda'n greu bob peth. Oedd o'n arwain corfod yn rhôl. Steddfod oedd i ac o'n arwain wedi bod yn canu y bigael yn canu ynde. Ac oedd yn tan, fel bydda o'n gwneud sport ar y stage ynde. Mae'n dweud, dwi'n am wedi canu fi, cofwch ma. Mi wyddson i gyd, wel, canwch ynde, o rhaid efo canu. A mi ganodd, rwy'n figal i'r defaid a rwy'n. A mi canodd i gyd ac yn olais bach lws i canu chi. Ac oedd nhw wedi'r ryfeddu yn de at yna, ac am hwn un a dyna ben oedd nhw ddechrau meddwl y peth na'i bigal oedd hwnna. Sut fachgen oedd eich brawd? Oedd yn berson dwys? Dwys iawn y fyd, ne. Fydda fo'n yn gydymdeimlo'n iawn efo rhywun mewn rhyw brofedigaeth neu'r fath lle. Oedd o, cofiwch, yn licio bod yn llawer yn fyd wrth reswm. Mae'n lot o ogia, lawer o ogia am sanu fydda. Ac am ni, yn bod nhw gyd yn yr un capel ar ni. Ac o gwmpas yr un oed. A mi, fydda'n rhin ni'n dwad i ddanfon adra. A fydda'n yn sefyll ar y groesffordd i lawr. Cyd troi fyny am rysgwn, fydda'n sefyll am hir fan o'n sgwrsio. Dyna wedi oedd o adra, dyn bydda o'n ddechrau sgwennu. Pryd oedd Elis yn cael amser i farddoni? Wel, fydda fo lawar yn y pentra, chi. Fydda lawar yn y pentra, ynde. Wedyn dod oedd hi'n sgwennu chydig iawn yn dydd. Ond i bai bod rhywun wedi gofyn iddo, wedi bod yn y pentra, mi ddod adra. Wel, a fydda'n dweud, mae hwnna wedi gofyn i mi wneud. Pedillion ar ôl rhywun, neu englyn ar ôl rhywun, neu rhywbeth yn dydyn. Fydda fawth fynd i'r pentra, fydda'n gofyn i mam gnwch dan yn palwr y bendoen yn ôl. Wedyn fydda'n eistedd yn palwr yn sgwennu. Ond drwy'r nos bydda fo'n sgwennu, chi. Drwy'r nos bydda fo'n sgwennu, bob amser bydda fo'n gwneud trio am gadar neu'r beth lle. Beth am ei berthynas gyda Ginny Owen? Oeddech yn cofio Ginny? Fe oedd hi'n dal mewn cysylltiad â ni ar hyd i hoes. Ar ôl o golli yna. Ond oedd hi'n perthyn yn bell i ni fyd. Ac oedden ni ffrindiau fo'r teulu cyn i hi ac Elis fynd yn ffrindiau. Ac oedden ffrindiau nad oedd wedi cael ei magu efo dewydd a modrydd. Wedyn felly rwsyd dath o'n ffrindiau fo a mi fydd o'n ffrindiau fo i'r diwedd. Yn sgwennu at i oed. Beth ydych yn cofio am y berthynas rhwng eich brawd a'r athrawes Mary Catherine Hughes? Oedd o'n rhywbeth na oedd o'n arw iawn am yr athrawesa. Mae'n debyg iawn os o'na rhyw gwestiwn drys gyda fo yn ei fywyd, ac wrth reswm oedd o'n wedi cael coleg na fawr iawn o ysgol. Wedyn, roedd o'n cael ei wybodaeth gyda nhw'n doedd. Oedd o'n sobor am fod yn ffrindiau o athrawesa. Byddai'n rhoi rhyw nodyn bach i mi fynd iddo fo, ynde. Ac ydyn fyddwn ni'n mynd â nhw adra, fyddwn tan dweud rhywbeth amdana i awthi hi, ynde. Bod oedd hi'n dweud fi ac o'n i'n fodlon o gwbl digwyllion arw, ynde. Ond ei gyntaf ddetha men i'r golwg dros y cae, olwg y tŷ, byddwn ni'n dechrau crio eisiau bwyd. Wel, oedd rhyw sbart felly, ynde. Beth ydych yn cofio am y cyfnod pan ymunodd eich brawd ar fyddin? Mi gath ei alw fyny yn January, yn Ionawr, ac mi collwyd o yn Gorffennaf. Wedyn, dyna ran hynna o amser fydd o yn y fyddin i gyd. Ond dwi'n cofio, oedden ni'n cael llythyr ar ddog. Wedi mynd yn 10 rwan, oedden ni'n medru darllen y llythyr ac ati.
Da ni'n cael gweld lythyr efo. Ond yn rhywbeth iawn, oedd y llawer wedi gofyn ar hyd yr amser. Fydda fo'n sôn am yr erchyllera fydda mynd ymlaen yn yr hyfal. Ond oedd o ddim. Ond i ni adra, fysa chi'n gwybod, a pan oedd o adra, oedd bydd sôn am ddim byd. Pan oedd o'n mynd i ffwr, oedd o ddim yn dangos bod yn gas ofnadwy gyda fo fynd i ffwr. Oedd o'n ei ddim yn dangos yn teimlada. Ac yn neud rhyw, pan ni gyd mynd o'r golwg pa fydd o'n cychwyn y ffwr. Pidio aros i sbio nhw mynd. Beth oedd ymateb y teulu i'r rhyfel? Oedd e yn eu poeni nhw? Oedd, marw iawn. Yn marw iawn. Fydda na, wel, stoi rhywun be oedd yn gylch yr hyfal, a ni'n meddwl yn dechrau, fatha bawb arall, fasa i ddim yn para fawr. Ond fel oedd ddim ymlaen, oedd ni'n dechrau poeni rwan, fasa rhaid mynd ac ati yn diwedd ni'n beant yn fasa'n digwydd. Ond, oedd yr hyfal, oedd nhw. Dwi'n dweud pwy bynnag sydd wedi mynd drwy'r ryfelodd. Da ni wedi gael, ynda. Maen nhw wedi mynd drwy rhywbeth. Beth ddigwyddodd pan orfododd y swyddog rhyfel bod rhaid i un o'ch brodyr ymuno ar fyddin? Dim oes fasa hi'n de, oedd Elys, Bob yn dwad i fynd. Ac mi ar Elys, dwi'n dweud y gwir, roed i fyny i fynd yn ei lefon de. A ni fysa rhaid i Bob fynd ac oedd o'n meddwl bod Bob yn ei ddiniwad fysa fo ddim am bod o mwy. Felly ddim, mae'n rhyw dridia ar ôl, mi ddoth na lythyr i roed exemption iddo rhyw o 3 mis beth bynnag yn de. Ni fydda'n had o hyd o flaen rhywun a'i gilydd yn trio gael o'r hydd. Pan ddaeth Ellis adref am y tro olaf, ydych chi'n cofio beth oedd ei agwedd tuag at y fyddin? Peth cynta na o beth oedd adra, i'r llofft i dynnu i ddillad, a roedd i ddillad un yn yna. Wel, chi mon yn ydyn tan y diwrnod bod o'n mynd i ffwr. Im golwg anna. Na ddau o ddim dweud wrthon ni bod o na ddodd o ddim yn licio na cadw dim sŵn a dangos bod nhw fe hiraeth na'n byd. A dwi'n siŵr o hynny'n de. Neu fysa hynny'n poeni ni'n fwy yn fysa. Sa'n poeni ma, oedd o'n hynod ddim eisiau poeni mam. Achos oedd hi'n fasa'n poeni ac oedd hi'n poeni ddifrifol. Wel, ar ôl yr wsnos ath y ffwr, oedd hi'n credu de, yn yr wsnos yna bod ei gwallt wedi gwynu chi sy'n fas yn beth anna. Fel oedd hi'n poeni bod oedd hi'n mynd.